الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, бугюн 16 январь, жумагюн. Дагъы Ражаб айны ичиндебиз дагъы биз. Ражаб ай тамамлашмагъа ювукъ бола тура. Ражаб айны арт гечелеринде Миъраж гече деген гече бола, къардашларым. Ражаб ай, сиз де билеген кюйде, зувап айлар деп биз оьзлени эсгереген айланы биринчиси. Зувап айлардан къайры да Ражаб ай ашгьурул гьурум деп, оьзюню ичинде давлар, гьарам затлар, оьнге затлар токъталмагъа тийишли айлардан эди. О саялы, къардашларым, шулай гечелени, шулай гюнлени, шулай айланы ичине гирген заманда биз хас окъда алда этеген хаталардан арек турмагъа тарыкъбыз, тавба этмеге тарыкъбыз. Хас окъда ичкиге бакъгъан якъдан, дагъы жуманы къоймакълыкъдан, шулай затларыбыз, бизин хаталарыбыз бар эди буса, Аллагьгъа къайтмагъа тарыкъ. Айрокъда гиши ичип машинге минип къалмакъдан. Гьали мен гьар затны, бир затны тенглешдирип къарайсан, тенглешдирип къарайгъан заманда, агьа, гьали шу зувап айларда нече экен, межитге гелегенлер кёпмю, аз болгъанмы, ичегенлер аз болгъанмы деп айтып берип, гьали де статистика, къардашларым, бизин хайырыбызгъа тюгюл. Неге тюгюл эсе, Жюнгютей дагъы праваланы решать этгенлени арасында лап биринчи ерде токътагъан районну ичинде. О нени англата? Агьа, ичеген адам кёп, праваланы кёп решать эте. Ичеген адам кёп, праваланы кёп решать эте. О саялы, къардашларым, жумагъа гелегенлени арасында болуп къалма да бола. Жумагъа гелегенлени арасында болмай, жумагъа гелегенлени уланлары, уланларыны уланлары болуп къалма да бола. Рольге олтурагъан, ичген къайда да. Биринчиси, лап бирев айтгъынчагъа да билмеге тарыкъбыз биз ички ичмек гьарам экенни. Тем более сен ички де ичип, яда праваларынг бар, яда праваларынг ёкъ кюйде, яда буса правалагъа да етишмеген яшны миндирген бусанг сен рольге, ондан бир башгъа дагъы да бир последствиялар болуп, авариялар болуп къалса, къардашларым, Аллагьны алдында жавап берме тюшегенин унутма тюшмейбиз. О саялы, къардашларым, гелигиз, сакъ турайыкъ, яшланы миндирмейик праваларсыз, гиччи яшланы дагъы машинге. Айрокъда къыш, айрокъда бизин орамларыбыз, гёресиз, бир бузласа, тайып битмей буз. Шулай затлардан сакъ турайыкъ, гёрегиз, шу ичкиден арек болайыкъ, хас окъда шу айланы ичинде. Ички гьар заманда да гьарам болса да, шу ашгьурул гьурум ай, шу Ражаб айны ичинде дагъы да гюнагьы артадыр, савабы артагъанда йимик, шу ичкиге бакъгъан якъдан, къардашлар. Шулай гюнлени, шулай гечелени, Миъраж гечелени йимик, шуланы къадрин билейик. Аллагьу Таала берген бизге Миъраж гече. Бу гече, Аллагь буюрса, яссы намаздан сонг шунда мавлет болажакъ. Гьалилени де жыймайбыз. Шу гьалилер де шу гюнде къалажакъ жумадан сонг да, къардашларым. Яссы намаздан сонг уллу Жюнгютей жума межитде, башгъа юртларда йимик, башгъа юртларда башгъа тюгюл. Яссы намаздан сонг да салдыкъ. Ораза тутагъанлар бар, ораза ачма сюегенлер бар, уьч ай тутуш тутагъанлар бар. Сонг да маркача намаздан сонг гьайвангъа, затгъа къарай туруп етишип болмай эдик деп, бу мысгъагъа шолай решение этгенбиз. Яссы намаздан сонг этежекбиз мавлетни, Аллагь буюрса, бу гече Миъраж гечеге багъышлангъан. Миъраж гечени кёбюгюз эшитгенсиз, эшитген бусагъыз да, Аллагьу Таала оьзюню Къуран аяты булан токъташдыргъан гечедир бу Миъраж гече деген ай. Оьзюню о Миъраж гечени сыйлылыгъын Ражаб айны ичинде болгъан Аллагьу Таала сыпатлай бизге. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الذي باركنا إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Аллагьу Тааланы тийишсиз сыфатлардан тазалайман деп Есибиз Аллагь оьзюню гьакъындан оьзю айта. Нукъсан сыфатлардан тазалайман деп айта. Алай Аллагь оьзюню къулу Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гечелетип юрютген Каъба уьйдеги Масжидул Гьарамдан дагъы Акъса межитге, Иерусалимдеги, Байтул Мукъаддасдеги, бу сагьатгъы Палестина, Гъаззадагъы сыйлылыкъда уьчюнчю ерни тутгъан Акъса, Акъса деген затны маънасы лап йыракъдагъы, лап ягъадагъы межит. О заман дагъы межит болма да болмагъан о якъларда. Шо йыракъдагъы, арекдеги, ягъадагъы шо межитге дей ай мурат, Масжидул Акъса, Палестинадагъы шу бу сагьатгъы межит, шо межитге юрютген Аллагьны тийишли сыфатлардан тазалайман деп айта оьзю Аллагьу Таала. الذي باركنا حوله, алай межитдир, биз оьзюню дёрт де ягъын берекет булан къуршагъан деп айта. Бурасы, къардашларым, Аллагьу Таала сыйлы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шу гечесинде, гьали биз къаравуллайгъан Миъраж гече деген гечени ичинде, Каъба уьйде, Маккада болуп турагъан сыйлы, лап да дюньяны сыйлы еринден алып, тургъузуп, къозгъап, гечелетип юрютген бир ай юрюйген ёлгъа. Булай индемейине обычный юрюйген адам бир ай юрюме герекли ерге бир гечени ичинде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Буракъ деген жангъа миндирип, Аллагьу Таала юрютген гечесидир. Алай, къайда юрютген ону? Дагъы сыйлы ер бармы? Ёкъ, сыйлы ер Каъба уьйден сыйлы тюгюл. Тюгюл буса да, маънасы бар ер о. Нечик маънасы бар ону? الذي باركنا حوله деп айта Аллагьу Таала. Алай ердир ол Масжидул Акъса, Палестинадагъы, дёрт де ягъын биз ону берекет булан къуршагъан деп айта. Нечик къуршагъан ону? Вагьйу тюшюре болгъан Аллагьу Таала, алдынгъы пайхаммарлагъа вагьйу тюшюрген ердир. Алдынгъы пайхаммарлар жыйылагъан ердир. Алдынгъы пайхаммарлар Аллагьгъа ибадат этген ерлердир, Муса пайхаммар алайгьиссалам йимик. О саялы шо межитде Аллагь ягъында, шо ерлерде Аллагь ягъында абурлу, сыйлы ерлер экенни гёз алгъа тутуп, Аллагьу Таала инсанлар къуллукъ этсин, ибадат этсин Аллагьгъа деп, шо ерлерин де ташлап къоймасын, унутуп къалмасын шо сыйлы Палестинаны межитлерин деп айтып, Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассалам лап да сыйлы межитлерде буса да, бир ай юрюйген мезгилге юрютдю деп айта. Олай болгъан заманда, къардашларым, لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Неге юрютдю Аллагьу Таала ол Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къолуна? Биз огъар гёрсетмек учун Аллагьны аламатларын, Аллагьны барлыгъын, бирлигин, Аллагьны гючюн, къудратын, ол Аллагь эшитеген, ол Аллагь гёреген Аллагьдыр деп айта. Гёресиз, бир ай ёл юрютмекден къайры, ол ерден табалап Аллагьу Таала басгъыч булан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Буракъ булан ону неге юрюте де? Буракъ не жандыр о, оьзюню башында арив тажы да булангъы, бети бир инсанны келпетине ошайгъан, къалкъасы буса бир жангъа, атдан гиччи болгъан, эшекден бираз уллу болгъан жан, оьзюню шулай бир алгъан абаты, алгъан абаты гёзюню гёз ачгъынчагъа шонда ерли гёз гёреген чакъы ерге уллу шолай абат алагъан жан болгъан. Шолай сыйлы Буракъгъа миндирген. Гёресиз, къарагъан заманда адамны къараву, арив къарайгъан адамны нечесе километрлеге ала экен. Шолай бир абат алмакълыгъы булан шо Буракъ Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны онча да чалт элте болгъан. Шолай элтип, шондан оьзюню бир басагъан басгъычы алтындан, бир басагъан басгъычы гюмюшден болгъан, кёкге багъып гётерилеген басгъычдан Аллагьу Таала гётерген деп Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны оьзюгер ёлдашлыкъ этдирип, иш ерине етишгинчеге, оьзюню макъамына етишгинчеге Жабраил алайгьиссалату вассалам булан бирче. Ол ерге багъып барагъан заманда шо межитде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю имам болуп, алда гетген 124 минг де пайхаммарланы имамы болуп намазгъа къылдыгъыз деп айта. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа إمام سائر الأنبياء والمرسلين деп айта. Оьнге къалгъан пайхаммарланы да, элчилени де имамы болгъан Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам деп. Неге тюгюл эсе, атабыз Адам пайхаммар алда болгъан буса да, Ибрагьим алайгьиссалам оьмюрлери узакъ яшады буса, нетди буса да, амма алгъа чыгъагъан ерге имам болуп, лап сыйлы этип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны чыгъаргъангъа гёре, къардашларым. Шондан оьнге пайхаммарлар да яхшы ёл ёрап, Аллагьу Тааланы дагъы къудратын гёрсетмек учун Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къонакълай чакъыргъан гечедир шу Миъраж гече деген гече. О саялы айта: الإسراء والمعراج. Миъраж болгъунчагъа, гечеси болгъунчагъа Миъражны юрюмеклиги болгъан башлап. Бу юрюмекликни де кёп маънасы бар. Неге тюгюл эсе, юрюйген заманда гёресиз, бир айны узагъында юрюйген ерге янгыз бир янгъа бир ай къала буса, бир къайтып гелегенинге бир ай. 2 айны узагъында юрюме тарыкълы ерге аз заманны ичинде барып къайтарып гелмек, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тёшеги сувугъунчагъа да, тёшеги деп бизин йимик, инсанлар йимик уллу ювургъанлар булан ятмай болгъан чы. Шо оьзюню шиптасыны уьстюнде шо ери терлегени, бишгени азгъына шо сувугъунчагъа да, оьзюню пусу сувугъунчагъа да къайтып гелмеклиги Аллагьу Тааланы кёп уллу къудратыдыр, къардашлар. О саялы шу гече, шулай гечелеге, Бараат гечелеге де, муъмин, муъминатлар, къардашларым, Къадир гечелеге де бек тергев этип, ай, хантав айланагъанлар бар буса, ички болсун, оьнге зат болсун, межитден хантав болуп, шулар барысы да динге къайтмагъа тарыкъдыр. Неге? Вагь, гелди сагъа бир арив, алдынга геле тура бир яхшылыкъ, уллу ниъмат, къолламадынг. Бир дагъы яхшы ниъмат геле тура, къолламадынг. Айып кимдедир? Аллагьу Таала: «Ма, берейим, ал, гечейим, рагьмат этейим», — деп тура, оьзюнг алып бажармайсан. Муна шулай гечелер булан пайдаланып бажармагъа тарыкъ. О саялы, къардашларым, бу гечеге айта дагъыдан да, гьеч ер юзюнде гьеч малайик болуп, гьеч пайхаммар болуп, гьеч элчилер болуп, алайгьимуссалату вассалам, биревню де етишдирмеген даражалагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны етишдиргендир, гётергендир Аллагьу Таала. Ондан къайры да, къардашларым, бу гечени ичинде Аллагьу Таала сизге, бизге муна жума намазыбыздан башлап, гьар гюн къылагъан беш намазыбызны борч этген гече. Башлап 50 намазны борч этип, сонг буса Пайхаммар алайгьиссалам насигьат этип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа геч болгъунчагъа тилеп енгил этсенг, Бану Исраиллер кютме болмагъан эди Аллагь салгъан борчланы. 50 намазны кютме болмас деп къоркъаман умматынг деп, ол Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Аллагьдан тилеп, Аллагь да рагьмат эте туруп, аз эте туруп, аз эте туруп, бешге тюшюрюп, савабын 50 кюйде къойгъан гечедир, къардашлар. О саялы, къардашларым, Миъраж гечеден дагъыдан да мурат недир? Къылып турагъан намазларыбыз. Намазланы бары да затны этип битип, сонг заман къалса этеген зат тюгюл, биринчи вакътиси болду, намазны къылдынг, сонг артда дюньяны ишлерине машгъул болдунг. О саялы биринчи ерде инсанны токътамагъа тарыкъдыр. Намаз, намаз инсанны багъанасыдыр, динни багъанасыдыр. Намазы ёкъ адам оьзюню бусурманлыгъы ёкъ адамдыр деп, кёбюсю китапларда шолай эсгере. Сонг, къардашларым, бу гечени ичинде, озокъда, бир гече, бир насигьат булан бу гечени янгыз хабарын хабарламагъа башласанг, кёп затдыр, къардашларым. Юхлап турагъан ерде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алып гетип, Жабрайыл малайик де, сонг дагъы Микаил малайик де оьзюню тёшюн ачып, тазалап, замзам сувлар булан, гьикмат булан, Аллагьдан буйрукъ булан бу ишлени юрютюп, намаз жувунуп, бир нече ерлерде, лап-лап бир тарыкъ ерлерде намазлар къылдырып, дуалар этдиртип, умматы саялы тилетип, сонг къонакълар чакъыргъан заманда женнетлени, жагьаннамланы гёрсетип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьашыр этип женнетлеге, умматына хабарласын деп айтып берип, жагьаннамны гёрген заманда дагъыдан да бек къоркъагъан этип, умматына къоркъув берсин жагьаннамдан деп айтып берип, шулай сыпатлап гелген гечесидир, къардашлар. Озокъда, бу гечени булай болмакълыгъына инкар этгенлер де кёп. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа янгы динге гелип турагъан заманлары, ай, 10 йыл бола, аз заманлар болуп, динге къуллукъ этип турагъан тайпа адамлар да бир гечени ичинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай уллу ерлеге етишип, Аллагьу Таала къонакъ этип, чакъырып, лакъыр этип, буйрукъларын Аллагь оьзю муратларын да айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ичи де имандан, гьикматдан да толуп, буйрукъларындан да толуп къайтгъан заманда, неге этген Аллагьу Таала бу ишлени? Уммат бизге хабарласын деп айтып берип, гележек наслулагъа хабарласын, оьзюню умматына, бусурманлагъа хабарласын деп айтып берип, шо заманда, къардашларым, инкар этип, динден чыгъып къалгъанлар да, муртат болгъанлар да болгъандыр. Неге тюгюл эсе, вагь, яры, бу не айтагъан не затдыр? Бир гечени ичинде шулай этип къоюп боламы, олай этип къоюп боламы? Мунча ерлеге чыгъып къалып боламы деп айтып берип, шеклик этгенлер де бардыр. Барагъанда не затлар гёрдюнг, хабарла гьали деп айтып берип бола чы бир. Инанмай, инанма сюймей береген соравлар. Гелегенде не затны гёрдюнг, гелеген заманда? Ким бар эди? Палан бар эди, алан бар эди. Керванланы гёрдюнгмю? Савлугъа чыкъгъанланы гёрдюнгмю? Тюеси нечик эди? Не эте эди деп айтып берип, барысына не ерге етишген олар деп айтып берип, инкарлыкъ этгенлер бардыр. Амма барысын да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо оьзю суратлагъан кюйде, сыпатлагъан кюйде алдына гелип тапгъан заманда, шо заманда да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа инанмай, иман салмай къойгъанлар да бар. Къардашларым, муну булан не айтма сюебиз? Муну булан айтма сюебиз: Биз Аллагьгъа инангъанбыз, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа да инангъанбыз. Герти элчи бизин бийибиз, элчи пайхаммар деп айтып берейик. Шо бизге шо инанмакълыкъны берген, иманны берген Аллагьдыр. Шо иманны арив къатты сакълап бажармагъа тарыкъдыр, къардашлар. Озокъда, шулай къатты насигьат этип турагъан заманда алдына барып бир ерде чогуп юхламакъ, къардашларым, магъа бары халкъ арив гёрюне мундан. Бир гётерип берсем, гёзлерим дагъы да арив гёрюне. Алдымда олтуруп юхлайгъанлар дагъы да арив гёрюне. Сен, къардашларым, бир хантавлукъланы да къоюп юрюмеге тарыкъ. Акъыл этип къойгъан. Биз жумагъа гелгенбиз. Жумагъа гелген адам, ана, жумада бир ярым сагьат олтура. Шунда мен насигьат этегеним 15 минут болады, боламаса. Гелген заманда, ана, не затны англата о? Къапул юрекни англата. Гелгенсен жумагъа, ана, намазгъа жувунгъансан, Аллагь алдында этилгенсен, гече узагъында ишлемегенсендир деп эсиме геле. Ишлеген бусанг да къой гече узагъында ишлейгенинг. Гелдинг бу насигьатгъа, аз замангъа тынглама бажар. Насигьатгъа гелген заманда. Сюйсе меники болсун, сюйсе башгъаныки болсун. Мунда музыкальный инструментлер согъулагъан ер тюгюл бу, буквалар охулагъан ер тюгюл. Мунда Аллагьны калимасы сёйленеген ер. О себепли бираз гине насигьатгъа гелген заманда, агьа, жумагъа гелген адам бираз хантав болмайлы, насигьатгъа, магъа сёйлей чи шу, магъа айтылгъан зат шу. Гьавагъа сёйленмей деп айтып берип, тергев этмеге тарыкъ. О себепли, къардашларым, бир дагъы керен эсигизге саламан, Аллагь буюрса, яссы намаз болажакъ. Яссы намаз болажакъ 18 сагьат 7 минутда. 7-ге 7 минут ишлеп. Бу гече, Аллагь буюрса, Миъраж гече, сыйлы шо Миъраж гечени ибадатына етишмек учун да, сыйлы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны файыз-баракатлары бизге де етишсин учун да, шапааты етишсин учун да, Аллагьу Таала шо сыйлы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Миъраж гече булан сыйлагъанда йимик, дагъы бизин де сыйласын, рагьму этсин деп айтып берип, шунда мавлет охумагъа, Аллагьны эсгермеге, зикрулар этмеге, Аллагьгъа ялбармагъа жыйылажакъбыз. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь.